Oh, intayan, iti, dalaw dito sumagmamano nga pansyon, nagaburan ti daga, iti Catholic Cemetery, iti Lawaga City. Ning, anak na pasama ka dito nga nagaburan ti pansyon. Kaya, intaman naman ni Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Adon, dito mapan agdalos, iti Camposanto, seafood pa, iti lawas natin, iti weekend. Ngayon ang pamilya, iti agmurmuriyot. Idol Bernard, kapot iti pansyon, iti pategda, isumetenti na pagbaling ang pagbasuraan, kinagaburam pa iti daga. Wala? Nang ito iti pala, dagito, sakit maiktat, dagito yung buntong daga, iti tanem, dati ipatpategda ng piyag, ito sakit saan, mga agbalin na pagbasuraan. Iti agdamakit, awag iti pagpabasulan, dati napanagdudikit talaga nga iso iti galad, iti karugada, kapot siyempre no, sikat mo odi, sikat iti pagpunduan, iti dumapay nga nagrugit. So, iti Camposanto, Idol Bernard. Ngayon, pwede ka tuloy-tuloy matatay iti pagbibinadang dari residente, pag sakit may katkin, may paigig, dagiti basbasura, kin maakok, manipod iti engineering department, iti syudad iti Lawaga. Iti agdama, kituloy-tuloy, iti panagdulusan iti Camposanto, adun dagiti nakapinta, adun dagiti patpadalos, ken adun dagiti dagiti sutusor nga agkikita iti trabaho na nga kang tanem, dagiti agpapinta Idol Bernard. Kuskus dito, agapot iti paset, dato yung Catholic Cemetery, ket nababa. Sa gapo na nga minsan, agtutod, ket dandanom, sa gapo na nga narigat, katen dagiti root Idol Bernard. May tanga problema, dagiti agdalos ket awan ti danom, ito nag-iti Camposanto, dagiti agitugot, dagiti paradalos, tugas ket madalusan, mawalnawan, kinastameten, may kat, dagiti din, nga naidiket, kaya pansyon, dagiti padaga, iti pan nakaitabon na. Dagiti totoo na different ang problema, kaputa kuskus lang dita, pintab, mayaten. Ngayon, dagiti padaga, ay siyempre, bubabasita, so ti kaaduan troot, kaya nagaburang pa iti daga, na problema, dagiti na udi, nga napanagdulot iti Camposanto, iti Surat Lawaga. Kung di pa kalman, nakita tayo iti simbaan, chapel, ito nag-iti Catholic Cemetery, manarimam natin dati panakapapintas na, sabi sakit ada iti pagsurungan, itong kaldawan, ti pistas binatay, iti buot, ito lugar para palang ti mas, nga maangay, ito nag-iti Camposanto. So all in all, aming sementeryo iti Lawag City ng Rudiente Panadalos na kita dumaten na tayo agplastar mapan aglakulako kalidig-igid iti Camposanto. Damag pelang manipod iti Catholic Cemetery, Idol Dennis Galitio, tatak RMN.